Praise the Lord, family member khan sob ke Jisu Krista salam ani di ase. Yate Revelation chapter 3 verse 20 te eneka likhi kena ase, moi puri ase. "See, I'm waiting at the door and giving the sign. If my voice come to any man's ear and he makes the door open, I will come to him and take food with him and he with me." Eneka likhi kena ase. Yate kita sai, yate likhi na thaka nishina, bhat khabole likhi na ase, dui part. Ekta toh Isor moikhan logote khabo, ena likhi na ase. Aru second toh moikhan bi Isor logote khabo hoise. First one, Isor moikhan logote khabo koa toh moikhan Isor ke ki lage, Isor ichha ki ase, Isor laga kotha te, aru tai laga ichha te, aru tai laga kotha te moikhan birabo lage, aru tai laga kotha manibo lage, aru tai laga kotha kuribo lage. Eneka etu first food toh etu ase. Aru second, ama khan bi tai logote khabo koa toh Isor para bi moikhan ke ki lage, aru moikhan ki ichha ase, aru moikhan ki dukh pai ase, tate para tai overcome kuri dibo, tate para tai bless kuri dibo, aru tate para moikhan ke transform kuri dibo, spiritually, physically, mentally, tai para takot dibo, strength dibo, aru moikhan la bhabana bi fulfill kuri dibo. Hoile bi tai laga kotha te thakile he fulfill hobo. Eneka etu second food toh etu ase. Etu karne aji moikhan biswasi khan bi yate koa nishina moikhan Isor para ahi kena moikhan bhat khabole koa toh etu ase. Etu karne moikhan bi Isor la ichha te, Isor laga kotha te moikhan thakibo lage, tai la kotha manibo lage. Eneka moikhan etu first food toh etu ase. Second food toh hoile etu koa nishina moikhan bi Isor para moikhan ke ki bhabana ase etu tai para dibo de. Etu karne biswasi khan bi, ama khan bi Isor ke he bisaribo, Isor ichha toh he moikhan janibole kuribo, aru tai la kotha te moikhan manise koile toh Isor para moikhan ke bless kurile tai la promise ase de koina moi etu khata para apni khan sob sa khan ke etu kotha para short para moi apni khan ke etu encouragement kuri ase, aru etu sharing kuri kena Jisu laga naam te etu sa sob ke Isor e bless kuribi koina moi etu rakhi ase. Amen.